Halo, Mas. Assalamualaikum, Mas. Ya. Masih di lobi, masih? Nanti disampaikan sama Kabau. Belum, belum, belum. Ya. Oke, Mas. Jadi dipeugah ibu mikir. Habis itu sampai di sini, terima. Ini anak berapa tahun nih umurnya nih? 4 tahun nanti bulan 12. 4 tahun. Bapaknya nggak tahu demo sini. Taunya zikir. Nah, berapa orang yang ketipu nih kira-kira? Padum droe, na 15 droe. 40 droe. Dari Meulaboh. Oh, ma. Saboh elekto, dua boh lagi apa entah. Ongkos pulang pun nggak ada. Pulang pergi ditanggung, makan pergi. Pulang pergi ditanggung katanya. Itu pembu teh jak yang. Jadi watèe deungoe-deungoe nyan haba-haba awak nyan cam panah meunoe peue bereh? Alah, kamu mang keudroe, kamu lewat ibu. Oh lah. Ini ibu sama ngon orang? Sama. Sama, Bu. Ibu peugah jak zikir ya? Jak meudoa. Jak meudoa. Rupa jih jak meuratéb. Rupa jih jak meuratéb laén. Dari jameun hantom pernah bereh, Bu. Sabe peungeut. Watèe jameun GAM lagèe nyan cit peungeut cit gob. Labeh ka damé pih peungeut cit gob. Ya peugah zikir trok keunoe ka demo. Sayang droe, sayang that droe. Ha, nyang agam-agam jeuet lah main-main. Meunyoe duek-duek pih lakèe-lakèe ibu saboh bungkôh beudua jeuet lah. Aneuk tinggai rumoh sidroe, yah jih hana ka meuninggai, lôn padé. Aneuk gadih sidroe bak bayang ka. Aneuk gadih tinggai? Ha? Meunyoe na ongkoh woe-woe ju. Hai, kamoe jak kanoe cit jaga demo, kamoe bu mantong iju. Kamoe hana mé péng, péng rumoh. Ha. Nanti meunyoe droeneuh ijok, nanti lakèe mandum. Ya kan? Yang sudah terjadi itu jalani saja. Kebersamaan yang penting. Anu jak sama, dek dua, kita dua. Jadi, yang anu duit kan? Sayang nyoe, sayang. Lu kalau nyoe, ibu-ibu je lah. Ya kan? Ya.